Korzystań jak lwica i nie przeszkodzi w tym spódnica. Ech, przyjdź do domu, ty niegodziwcze. Stefka, Stefanio, rozwiąż mi buty i no czym prędzej, bo mam bardzo słaba. Już powróciła ta wstrętna baba. Ech, co za życie. Już idę, pani. Ale tu jeszcze odepnij. O. Ale ostrożniej, Stefcia! Stefanie, co się tam dzieje? A bambożki na boso mam chodzić? Tak te mogą być. Stefcia. Stefcia. Teraz pancia będzie zadawała pytanie. Stefanio, czy ty ktoś cię zrani? Jesteś złowrogodoń nastawiona? Jam, droga pani, w życiu zraniona była dwa razy, a zaś dawne to dzieje. Był taki chłopiec, zwał się Gerwazy. Postawa piękna, głos długi, płon, konkretny biceps, głos kartkorowy. Ale cóż z tego, zawrócił w głowie, potem porzucił, wypłynął statkiem, już nie powrócił. A drugi również buchał morze. Jeszcze się tam żagie zjeli chłopców, którzy odpłynęli. Jeszcze się tam... A ty co? Umarł to, czy co? Człowiek wesoły, rad wszystkich widzieć, ma tyle w brzuchu, miłością pał. Ma droga matko, czyliż ty spała? Wyglądasz licho. Licha opowiadasz? No popatrz, synku, jest taki nicpon, łotry nawet rzeknę, strasznie uparty, co mi ciśnienie stale podnosi. Droga matulu, mów, kogo schwytać, dopaść, udusić, przepędzić może? Oto, mój drogi, to jest zadanie godne rycerza z naszego rodu. Rankiem wymkniesz się tam, do ogrodu, gdzie instruktaże dalsze dostaniesz. A teraz, kosteczku, opowiedz matce, w kim zakochany jesteś z kolei. Mamo, wiesz, że ma przeszłość bardzo burzliwa. Że jest kochliwy, nie moja wina. Teraz, bez pośrednictwem wiedźmy spod lasu. Nie bądź kochany. Może dać nam się jutro zawczasu, bo czy powrócę, wątpliwa sprawa. Nie dramatyzuj. Przeszłość kulawa może się zmienić w przyszłość wspaniałą. Może nie wszystko jeszcze stracone. Może na synek zdobędzie żonę, która mu zada gorzką pokutę. Kładź się, kładź się. Jutro wstaniemy z pierwszym kogutem. Dobranoc, mężu. Dobranoc, żono. Żono czy wiedźmo, a wszystko jedno.